Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill ba Buletin Lukas Iban 26 Mei 2021. Batang Berita. Sinu beratika pemendar raban terabai menua bejalaika pengawa dia Menteri Muda Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi Doktor Annuar Rapaee bisi datai nyaup ba Stadium Bertutup Sibu. Adu nangka nya mantu raban terabai menua meresa bala penerima ti deka nerima vaksin. Kenu ku iya, nengah akaun laman media rama iya, urung 1326 penerima mujur nerima tuchuk vaksin sehari nya. Udah nya, Doktor Anwan bisi datai ngelawa sebengkah agi program ke sebaka diatur ba Palan Perubat Rejang. Palan nya udah dichiri nyadi palan ke ulih bejalaika peresa chulit RT-PCR. Nampung isi berita, projek nyemin aruh mit ba Rumah Morris Nyala di Pakan udah tembu. Projek nya digaga nengah Program Transformasyen Menua Pesisir RTP beungkus RM70,000. Kena hari Dua tu tadi, Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom enggau Injinir Opis Kereja Raya Bagi Menua Serikai datai ngabas lalu nyerahka tabak projek nya ngagai Tuai Rumah Morris. Projek nya endang inisiatif Tan Sri William Mawan nyediaka pengelantang ngagai peranak Rumah Morris bedarat nurun ke sungai sereta bejalaika pengawa bukai. Di Meradong, urung 25 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Rumah Panjai ba sitak Meradong nerima geran sepenyampau RM35,600. Geran nya disuaka Adun Meradong, Datuk Ding Kuong Hing kemari. Berebak enggau nya, Datuk Ding ngelalau bala tuai rumah seruran matau nembiak redak sida ngambika nyaga diri ari pengerekai Covid 19. Ku iya, bala tuai rumah mega patut nentuka semua peranak rumah panjai ngintu Gawai Dayak enggau chara jelan aja sereta enda ibuh ngabang ngagai bilik pangan diri. Berita udah tu, Sepital Miri udah nerima sebuah mesin injin automatik enggau sebuah mesin PCR diberi syarikat Shin Yang Sendirian Berhad. Ba sebengkah penerang media kena Hari Dua, tuju pemeri nya ngambika makmal molekular di Sepital Miri ulih disikap enggau tiga mesin injin automatik enggau empat mesin PCR. Jam ke diatu, enti dikira pupu rata, Sepital Miri bisi nerima entara 800 ngagai 1000 sampel peresa chulit sehari. Nya alai ari pemisi mesin nya deka mantu pengulih makmal bejalaika pengawa nentuka pemutus peresa 900 ngagai 1000 sampel peresa chulit ninting hari. Pemeri nya disuaka pengari Shin Yang James Ling Lu Kiong ngagai Direktor Sepital Miri Doktor Jack Wong Siew Yu sereta dikemataka Menteri Bekuasa ba JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin. Di Dalat, raban Polis Diraja Malaysia, PDRM, Opis Pengerai enggau Opis Pelilih Dalat bela ngambi bagi ngemujurka Hari Keterubah Program Community Policing 2021 Pelilih Dalat ke berengkah Hari Dua. Program nya diatur ba Dewan Rantau Panjang dipasuk urung 16 penyereta nyengkaum tuai raban bansa enggau tuai kampung enggau mega sekretari semua JKKK. Pekara ke balat ditekan ngagai sida maya nya bekaul enggau tanggungpengawa KMKK patut nentuka raban Iban di menua nya bela ngasika SOP maya ngintu Gawai Dayak. Udah nya, bala tuai rumah enggau pengulu ditangkan seruran matau pemindah nembiak redak sida lalu nitihka SOP ke udah ditetap. Kelimpah ari nya, bala apai indai ba rumah panjai mega dilalau mesan bala anak tauka kaban belayan ke gawa ba mengeri anang guai pulai ke menua maya ngintu pengerami tu ke pemaik enggau pengelikun semua. Nangkan ke nya, Opis Pelilih Matu udah bejalaika atur minta tuai rumah nganjung ripot pengasih SOP ninting hari dikena nentuka nembiak redak sida seruran niti atur ke udah ditetap dalam nagang pengerekai Covid 19. Pekara nya dipansutka pengelicha ari Opis Pelilih Matu, Zaraina Sahari maya Program Community Empowerment Pelilih Matu taun 2021 diatur ba semilan buah rumah panjai ba Sungai Pasin, Matu kena Hari Satu. Ripot nya patut diambi pengawa ke digaga ninting ba rumah panjai berengkah 28 Mei nyentuk 3 Jun 2021 nyengkaum adat miring maya ngintu Gawai Dayak. Kelimpah ari nya, riput mega patut disempula enggau gambar nyadika bukti lalu dikirum nengah grup WhatsApp. Udah nya, pengelicha ari Indu Opis Polis Pelilih Sibu, ASP Johnson Nuing bela nangkan mensia mayuh anang terunda-unda enggau enda ingatka SOP ke udah dipadah maya ngintu pengerami Gawai Dayak. Kitai diatu, perintah enda ulih ngeluarka lisin nyabung. Betul neh? Nadai lisin nyabung agi. Agi bisa meh, oh suba ulih, diatu enda ulih. Nyadi bila iya enda ulih, enda tau. Nganti kitai ngereja pengawa agi enda tau nya, kitai ulih kena diambi tindakan lebuh peraturan, macam-macam peraturan atau kawalan penyakit bejangkit ke peraturan-peraturan berapa mayuh. Peraturan nya ke ulih dirujuk kitai iya keluar sekali enggau SOP. Aku rasa sida bala ketuai masyarakat, bala sida pengulu tuai rumah sigi bisi diberi orang SOP nya. Sigi bisi diberi. Nyadi nya dititih kitai. Ukai SOP ke diberi bala kaban kitai ke enda betul. Ngujung kitai ke menyibar ke berita-berita ke enda betul. Menyibar ke fitnah. Munyi ku orang uhh uhh bekeni ke chara kitai ulih ngubat penyakit beketu. Kekadang utai nya bisi betul, kadang bisi enda betul. Nya utai ke enggai ke kitai au. Agi nampung berita di muka, urung 380 iku raban orang lunggar umur nerima dos keterubah vaksin Covid 19 ba Palan Meri Vaksin PPV Mukah. Pengawa nya dipejalaika ba hari kesembilan Program Imunisasyen di Mukah ungkup penerima vaksin chap Sinovac. Pemberita UKAS bisi ngerandau sekeda penerima ke udah nerima vaksin nya. Ku Penghulu Mawar Awang, anang takut nerima vaksin. Nya alai iya meransang sida ke diau ba menua ulu sungai enggau medua pesisir ngenataika diri anang enggai betuchuk vaksin. Ku Penghulu Mawar Anak Awang, udah lepas nerima vaksin dos pertama di tempat di Duan Surah Mukah. Nyadi aku mesan ngagai semua bala kitai ke diau di ulu sungai, Diau di rumah panjai lalu kawasan luar bandar, anang takut kitai bejik. Aku arap kitai lebih agi kita tuan rumah madah ngagai rayat kita arap ke sampal datai beri nerima jik vaksin tu laban tu ulih nyaga pengerai kitai lalu mega anang takut bila sida ari pejabat tauka ari bahagian kesihatan KKM bisi telefon kitai, kitai mesti nyaut anang madah ke diri enggai. Udah nya, Chairperson Serakup Indu Dayak Sarawak Pampang Mukah, Teresa Thomas meri terima kasih ngagai perintah laban udah meri vaksin enda bebayar ngagai rayat. Terima kasih ngagai kerajaan laban udah meri vaksin percuma ngagai rakyat. Aku ngangau tauka nyeru bala kitai ke bedau agi nerima vaksin percuma minta bala kitai sama-sama. Mendaftar, ngerejister diri ngambika ulih nerima vaksin pechuma ari kerajaan. Enggau chara tu kitai ulih beharap ulih mutuska rantaian Covid 19. Kapitan Kueh Bing Chuan bela mansutka penemu diri minta peranak genturung pendiau enggau rumah panjai datai nerima vaksin. Saya Kueh, Kapitan Kueh Bin Chuan Penakup dari Penakup Bazar dan saya sudah vaksin dos pertama pada pagi ini 24 hari bulan Mei. Dan saya berharap agar semua penduduk kampung ataupun rumah-rumah panjang biarlah kita sama-sama menerima vaksin. Siku agi penerima, Junaidi Ramli, nangkan mensia mayuh anang takut nerima vaksin laban nya beguna amat dikena nyaga diri empu enggau orang bukai. Saya amat berpuas hati setelah mendapat dos pertama. Jangan takut-takut, sila daftar buat suntikan vaksin untuk keselamatan kita dan untuk lindungi keluarga kita dan untuk negara kita yang tercinta. Naka terulu Belitung Nukas Iban begulai enggau aku Mathew Malombil enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube. Sebedau ngujungka Bilitin lemai tu, aku ngarika raban pengereja pengawa UKAS meri selamat Hari Waisak ngagai semua raban pengarap Buddha di selampur negeri Sarawak.